małego wróbla, który padł z gniazda. Utknęła go skrzydeł, brzuszka, szyi. Wszystko było w jak najlepszym porządku. Zabrała go w końcu do domu. Myślałam, że tam będzie bezpieczny. Zbudowałam z kartą cztery kąty. Położyła sienkiem, małymi gałązkami i pospała prochami chleba. Och, jak on pięknie patrzył na nią. Służąc jego wołanie, widziała, jak to był głodny. Przez dwa dni kara miła go głaskała i tylko jego małe oczka stały się na niej sensem życia. Prowadzili długie rozmowy z moim spojrzeniem. Na dobrą noc mówiła mu: teraz jestem szczęśliwa, mam ciebie. Jednak trzeciego dnia nie obudził jej głos pisklaka. Przerażona szukała w każdym małym zakamarku domu. Cichutko wymawiała: pisklaku, pisklaku, gdzie jesteś? To ja szukam ciebie. Ale tylko potworna cisza odpowiadała. Nie mógł potwonąć, pomyślała, bo okno przez nas było zamknięte. Z tęsknoty i bezradności dziewczynka zapłakała. Chciała przytulić się w ten świat. Wróciła więc do łóżka i życie podobała przez panie nocy. Odkrywając schody, rozbuczał pisklaka leżącego w jej miejscu. Och, przyjdź do mnie na bramę. Rozpoznała się mnie, szeptała. Myślę, że śpię. Chwilkę potem zrozumiała, że bardzo się myli. Ogromna kropla łez zalała jej twarz, a chwilkę potem ją cała. Wraz z posłami odcisnęła usta, zanurzając się w łzach. Widziała już, że nocą, obracując swoje małe ciałko na drugi bok, zbyt mocno przycisnęła odchodzącego do niej pisklaka. Biedny, nie zdążyła tu poznać, a
niemand redet uns wieder aus Erde und Lehm. Niemand bespricht unseren Staub. Niemand. Gelobt seist du niemand. Dir zulieb wollen wir blühen, dir entgegen. Ein Nichts waren wir, sind wir, dürfen wir bleiben, blühen, in nichts, wie niemand großen. Mit dem Griffel Leben hält, dem Staubfaden Himmelslicht, der Krone rot vom Purpurrock, das wir sangen, über und über den Dorf. Thank you.
Yeah.
Da wirst du mir vorziehen, dass er